Ярославль хули ҫине бомбӑсем пӑрахнине ӗнерхи евӗр астӑватӑп. Атӑл урлӑ кӗпере сирпӗтесси тӑшмансен тӗллевӗ пулнине ҫитӗнсен ӑнкартӑм. Каҫӑ стратегиллӗ объектсен шутне кӗнӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче пурӑнакан Нина Михайловӑн ачалӑхӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫулӗсене лекнӗ. Виҫӗ-тӑватӑ ҫулта пулнӑ пулсан та ҫак хаяр кунсем халӗ те асрах сумлӑ ватӑн. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чухне Нина Михайлова 2 ҫулта пулнӑ. Вӑл Ярославльте ҫуралнӑ. Хулана пӗрремӗш хут сирпӗтсен пӗчӗк Нинӑпа шӑллӗне амӑшӗ пытанмалли вырӑна илсе кайнӑ. Бомбӑсем пӑрахма чарӑниччен вӗсем унта ларнӑ. Тӑшмансен кӗпер сирпӗтмелле пулнӑ. Унпа Архангельск хулинчен килекен таварсене Мускава ӑсатнӑ. Тӗллеве пурнӑҫлайманран эшкерсем тепре килнӗ. Вот вторую бомбежку, я помню, мы уже не, не бежали никуда, а жили мы в подвале. Хулана иккӗмӗш хут бомбӑсем пӑрахнӑ чухне эпир путвалта пурӑнаттӑмӑр. Тӗрӗссипе каласан, ман хушамачӗ те Подвальнова пулса. Унтах кун кунлаттӑмӑр. Бомбӑсем пӑрахма пуҫласан ҫуртӑн иккӗмӗшпе пӗрремӗш хучӗсем пирӗн ҫине йӑтӑнса анчӗҫ. Пӗр бомби хирӗҫ ларакан ҫурта лекрӗ. Вӑл ҫунма пуҫларӗ, ӑна сӳнтерчӗҫ. Телее вилекенсем пулмарӗҫ. Виҫҫӗмӗш хут хулана сирпӗтнӗ чухне унта пурӑнакансем пытанмалли вырӑна та анман, урама тухнӑ. Хӗрарӑмсем турӑшсемпе утнӑ. Пурте йӗреҫҫӗ. Тӑшмансен самолетне персе антарнине Нина хӑй куҫӗпе курнӑ. Ачасем вӑрҫӑ хаярлӑхне аслисемпе пӗрлех туйнӑ. А с питанием, ну, конечно, трудно. Вот я помню такой день. Апат-ҫимӗҫ енчен йывӑр пулнӑ. Пӗррехинче кунӗпе ҫимен, нимӗн те пулман. Каҫкӳлӗм кӑна анне ҫӗрулми такамран тупнӑ. Ҫавна ҫирӗмӗр. Вӑрҫӑ, мӗн тӑван? Анне туберкулезпа чирлесе 1946 ҫулта вилчӗ. Вӑл 34 ҫултаччӗ. Ҫӗнтерӳ кунне Нина Борисовна астумасть. Кукамӑшӗ патӗнче ялта пулнине калать вӑл. Ачалӑх хаваслӑ пулмарӗ пулсан та Турри кун-ҫулне панӑ мана. Пурнӑҫа Чӑваш Енпе ҫыхӑнтарнӑшӑн шӑпана тав тӑватӑп. Ку маншӑн пысӑк телей, тет Нина Борисовна.